Hortense, Monseigneur le chanoine Boucher, à l'occasion du 60e anniversaire de son ordination. J'ai vu, dans la prairie, un chêne aux vastes branches qui, sous le bleu du ciel, offrait, les bras ouverts, aux corbeaux croissants comme aux colombes blanches, l'asile hospitalier de ses grands dômes verts. Sous ses rameaux touffus flottaient des ombres douces, et, quand midi flambait, largement abrité, un troupeau, sommeillant dans la fraîcheur des mousses, sous sa voûte oubliait les ardeurs de l'été. Il était vieux, pourtant l'âge, dont les graines, le feuillage du chêne et la fleur du glaïeul n'avaient mis qu'un surcroît de majesté sereine à sa cime imposante ainsi qu'un front d'aïeul. La sève des puissants filtrait sous son écorce. Pourtant, quand la rafale ébranlait ses arceaux, le vieux géant n'avait, suave dans sa force, que des murmures doux comme un chant de berceau. Le colosse avait eu ses jours sombres. L'orage avait parfois sur lui déchaîné ses titans, mais l'averse en fureur n'avait pu, dans sa rage, que laver sur son tronc la poussière du temps. Tous les petits oiseaux l'aimaient, sous sa feuillée, grive et rossignol, mésanges et pinsons, penchés au bord des nids, de l'aube à la veillée, lui payaient leur écoute en joyeuses chansons. Et le grand chêne, droit comme un vieillard auguste, la tête dans l'azur, les bras au firmament, semblait sourire au ciel qui l'avait fait robuste et bénir le Très-Haut de l'avoir fait clément. Ah, je voudrais avoir la sagesse d'un mage et la voix d'un prophète, oui, moi, l'humble fourmi, pour vous dire en ce jour, ce chêne est votre image, ô saint prêtre de Dieu, mon vénérable ami. Toujours jeune et debout dans votre grâce austère, le cœur ouvert à tous, même aux malicieux, si, comme lui, vos pieds touchent encore la terre, vous avez comme lui la tête dans les cieux. Comme lui, vous avez de tranquilles retraites. Comme l'ombre et le frais qu'il ménage au troupeau, vous versez le trésor de vos bontés discrètes à tous les affamés de calme et de repos. Comme lui, vous avez vu bien des soleils naître. Sur votre front serein tout près d'un siècle à lui, vous n'avez pas vieilli, car vous étiez, ô prêtre, puissant comme le chêne et vaillant comme lui. Il eut son temps d'épreuve et vous êtes le vôtre. Mais les assauts jamais n'ont fait vos pas tremblants, et l'orage n'a mis sur votre front d'apôtre qu'un reflet d'arc-en-ciel dans vos beaux cheveux blancs. Vous aussi vous avez de fécondes ramures, dont la frondaison vierge a bercé bien des nids. Autour de vous aussi montent bien des murmures, chants d'amour de tous ceux que vous avez bénis. Le petit vous révère et le grand vous honore. Laissez votre cœur battre et votre œil rayonner, car s'il fut des ingrats, votre âme les ignore. Les forts sont indulgents et savent pardonner. Pardonner et bénir, voilà le double rôle auquel votre existence en tire si molla. Et si jamais fardeau n'a courbé votre épaule, c'est qu'elle était de fer, car vos œuvres sont là. 60 ans, votre voix ardente a fait entendre l'éternelle parole aux hommes. 60 ans, votre main au pasteur, infatigable et tendre, versa le sang du Christ sur les cœurs repentants. 60 ans, vous avez, pendant le Saint-Office, en prononçant les mots que Dieu même dicta, renouvelé pour nous le divin sacrifice qui racheta le monde au flanc du Golgotha. 60 ans, vous avez relevé qui succombe. 60 ans, on vous vit au chevet du mourant. 60 ans, vous avez suivi jusqu'à la tombe la dépouille de ceux que la mort nous reprend. 60 ans, vous avez de vos mains paternelles béni l'anneau sacré qui joint les épousés, et je vois devant moi, s'essuyant les prunelles, des vieillards que jadis ses mains ont baptisés. Du pauvre et du petit vous prête la défense, et nos regards d'ici peuvent apercevoir, construits par votre zèle,
un asile où l'enfance va puiser la science aux sources du devoir. Et toujours à l'affût, et toujours sur la brèche, dans tous les bons combats à vaincre toujours prêt, on vous a vu saisir la cognée et la bêche pour guider le colon au fond de la forêt. Dans tous les droits sentiers poursuivant votre marche, dans nos oins du Seigneur vénérable doyen, vous sûtes ajouter au nom du patriarche, celui du patriote et du grand citoyen. Oh, lorsque vous jetez un coup d'œil en arrière, vaillant soldat du bien, vétéran des autels, et que vous remontez votre longue carrière, en comptant vos labeurs et leurs fruits immortels, dans cette vaste enceinte où chacun vous acclame, et devrait s'incliner pour baiser vos genoux, quel sentiment ému doit envahir votre âme, quel joyeux todum doit retentir en vous. Ah, si vous allez à ces transports suprêmes, savourez les fruits mûrs de vos efforts vainqueurs. Cette émotion-là, nous la sentons nous-mêmes. Ce todum d'amour chante aussi dans nos cœurs. Près de vous, ce matin, à genoux dans son temple, ô Dieu qui récompense et fait les jours nombreux, nous avons dit merci pour le sublime exemple que les vôtres plus tard laisseront derrière eux. Et nous l'avons prié pour que le noble chêne, bravant, longtemps encore, les destins courroucés, reste pour nous l'espoir de la saison prochaine, après avoir été l'orgueil des jours passés.